spot mancing hari ini paman. Airnya tidak terlalu dalam, tapi lumayan ada sambaran, cuman ikannya tidak terlalu besar, tidak terlalu besar, kecil. Coba ini saya menggunakan teknik mancing wader pakai kumbua ya. Aduh, terlalu ini. Kecil. Nanti Apa air saya ke mana? Ini batur. Aduh, segede gini, teman. Aduh.
Kecil-kecil, paman. Kecil-kecil, kecil-kecil. Nah,